Karbi Anglong District along atok ano ahavar along ta me lang pen danglok tovar do-an ta chingthurpik anlo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC ningkan 15 lapen Congress atum ningkan 15 kachari pen langdam lote non BJP sorkar kedo pen longri arlo atok ano do-an ta kachingthur amongve penang an japponlo pu Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen penang an amei athai along ningje ponpon. Bonta lang-iktha bangso tovar. Bangso tovar lake Upilangso arat arnivang keso ke-un-e ahut, hithi kulat kedun ahut anchot kalisi, ajat apor ahut sitame Upilangso arat abangke kacheleng kenangsot atovar lo. Lang-iktha bangso tovar lahelo ma kachingthur angthek. Lahelo ma Upilangso arat aphan sorkar pen kipipon angthek. Ahok kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kechari asong atum pen langdam pulote Diphu rongsopi pen Dongkamukam ahavar abangke penang an kachingthur theklonglo. Bonta la longni pen kaprek ahavar langdamlo pulote non la Upilangso arat atum aphan ingjinso meme asonsi aningkan kangthim ta tovar mesen kave pen langbung langplet loksi kachelengpon nangloklang. Bangso Upilangso ahavar arat kacheleng kesung thektik adim along pen nelitum apherangke Daniel Inghi do. Lasi alangli along pensi arjupon ik sinang. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan pini sodak abirta lapen ladak rat atum akaningri la kadokave abirta nangke-okomriji aphansi neli dak Hamren pen ladak Upilangso, jasemet Rongpangbong pen Upilangso kacheleng atovar along rat atum kam ingklem, jasemet kaprek ajir le kachihui lapu kali. Alangtum kopine akenangsot lapen kachingrum lapu kali, jasemet tovar kavedet pen ajoksi alangtum chingrumlo, lapen aning kekang thektik thektik si anu pen inut, inut interview enbom mate karju patertong laso kedo tame alangtum chethanpon. Lasi non laso atovar lake CEM amat ta vanglo, lapen MAC non Rina Terangpi alangli tame ladak alangli si MAC anghoi kangni vanglo, lasi tame ladak tovar kavedet lake ningkan isi hini lapu kali, sitame ningkan ongdung pen tovar kavedet aphuthak si alangtum abang kehang. Lasi non sitame tovar aphansi latum chesong nangkoklo. Team Karbi Anglong asor arleng kethe, arleng kethe ko atum ke kachinine abang ke avelo, Upilangso lo. Team Karbi Anglong hala nelitum labangso kachirung ata tovar pen la atangka pen labangso atovar chihudet ansi alanglitum ta Team Karbi Anglong dak Upilangso nangdolonglo. Labangso det ta halaso ahut kachichak tekang ke alanglitum laso atovar ali ke-ik ke non amalo nangkepipo. Moning pen, moning kreng nanglelote kepipo pu. Anke non anta nangleledet bom, nelitum chuning kedamtang ningkan ta la-an chomang arleng arat thurpak pen batai throksi lo non ason chirung, tangka chirungpo, thengpi donpo, pen ke kojar chenampo, ali hutpo, panpo, lapuson lok nelitum pining dak ako puthot MP along, MLA along, mate CEM sir Tuliram Ronghang along ta nelitum rat hoi pen nelitum sorkari gaonbura pen arong asar pen nelitum thurpak si memorandum ta pidamlo. Chokpo pu alam ke chokbomlo ta non an angbong ke labangso akam nangpichunchedet si nelitum abidi chinine ongsi atok ano kedo ta monit itin li mane apot non iphong MAC election nangledappo apot Upilangso asor kopu ma itum pu. Upilangso labangso MAC kilik nanglelepo apot nangchak abang dolepo. Lasi nelitum ning hangdet abang ke no road no vote. Ilitum labangso atovar jongsi nangklempi pameme pulote ba ali-ik non mat vanve pulote nelitum ke vote ta pidun thekthe. Pini nelitum kachepangrum rat thurpak abangke, pini nelitum dengpi kali. Lapen nelitum la tovar kesung ajoine, nelitum keduk kethak kesung ajoine, lasi nelitum pini rat chingrum chomang alang thurpak pensi nelitum laso tovar, pini ke ningje angje pen nelitum ke chechemar-i, labangke dengpi kali, thanpi kali. Lasi non ke kevangji election ahut sitame, abangphutin party aphan sitame nelitum chakche, lapen ke laso tovar ke-ik nangvandet tik te nelitum rat atum kroikre. Lasi nelitum vote pipe, ke nelitum ke rat lapen Upilangso chomang, Upilangso polling station arat an ke nelitum ke kroikre pura nelitum chingvai theplo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari team Karbi Anglong ahin pen a constituency tin along ta PMGSY scheme pen ke-ongdung atovar semar ponlo. Bonta Upilangso ahavar along abangke nonpu anta sorkar pen tovar kipi pon kavedet ajoksi kanglik kangther, langbung langplet, hulik likbuk pen danglok kangram atovarsi cheleng nangbomlo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari along emethang Karbi akhei, laso Sixth Schedule pu ajakong ko-an one kethe, ilitum emethang kachari longdet sitame ilitum Karbi Anglong ahavar atok ano ko-an ma tangka nangkelo sorkar pen sitame ahokpet keklem kedam ko-an one abangke ilitum non ladak arjan pensi, mate ladak mohor pensi ilitum theklongdaklo. Lasi pini arni non ladak Upilangso lake kailo-o kali, lake 9 Amreng MAC constituency lo, laso along kailo-o ta kali town pen, pen ladak havar sitame mesen, lapen ladak polling station amat sita ladak Upilangso amat do, ladak Khasi atum sita do, lapen non Karbi atum pangrumpet pen penang an 136 voters mate vote kejok abangphu abangphi atum do. Sitame la vote ador keso, laso kejok abangke, laso aphan ke lamthu lamdok pen ladak kachiningri lapen ke lam kechak pen alangtum aphan laso vote abang chepelongsi chepehai ponlo sitame ladak havar arat atum jasemet tovar nangji pu abangke memorandum chopilo lapen so thaksi social work mate rat kam keklem pen sitame alangtum klem ponlo sitame ladak rat kam keklem chot apotsi public work laso keklem chot amatsi public work culture laso keklem chot apotsi ladak abangke mesen atovar abang pi-un-edetlo. Sitame la department dokok lapen kuti kuti atangka tovar atok ano sitame black topping mate iksip mesen atovar kipiji aphan abangke alangtum aphan sita dolo, tangka sita dolo sitame pini arni abangke laso atovar ilitum langdam lonang. Ladak PWD department pen muster roll ko-an one do, muster roll atum sitame achiklo anvang 3000, 4000, 5000, 6000 tangka achiklo anvang ke-draw atum ta do sitame pini arni abangke hala muster roll keklem nangji akam rong arat thurpaksi ladak kam klem nangkoklo. Lapen iphong nat apu kali, ningkan kethom ningkan phli ke lason loksi alangtum kam chiklem pon nanglo rong atovar. Lapen non laso atovar lake ilitum langpon sinang, lake auto ta vang un-e, truck ta vang un-e, lapen kaprek agari sita vang un-elo. Non ladak kevang un ke four wheeler, mane four wheel pu a truck Dilip Teron alangli gari ansi vang chot pusi ladak havar arat atum pen than. Anke ticket ke pi nangnelo, lapen anut kaprek, lapensi me muchot pinso ason le pinon, thek muchot, re muchot, lui thek chot ason le pinon, laphan nangdeng nut pan ke pi nang alang rong rum alangli arial chelang thek bang kalilo, aphan ke lang pi nangle pusi rat atum kota, Upilangso arat ta polling le pusi pi kok. Non phoi nangrap tangdar po man nelitum ne ebo election abangke nelitum vote pise thelo pise khai pi na terang pi manta pui. La non ateng helo kedamtang Team Karbi Anglong vangdet aphi nangchechak ta dak Murep along kem nangchikim-et pen nangphri phun. Team Karbi Anglong kevang ahut kilometer 14 ke black topping nangpechunpo pusi chechak tekang ta nangpechunpi pide pon nelitum ke Rina Terangpi chot kali, anuttin party candidate le vang seta nelitum ke vote pu non council election, autonomous council election ahut a vote pu abangke nelitum ke boycott thipji pu ansi ning kedo. Vote jokjedetpo. Ai, vote jokjedetji. Ladak Upilangso PS box ko-an ma ke, nelitum ke khali box si, puthot government arideng pachiri piji pu ansi ning chibit thiplo. Karbi Anglong Autonomous Council atum katherak thekthe. mate kalatum amek kachecharche pusi pini ke amek kapeklangji. Karbi Anglong Autonomous Council aphan, Karbi Anglong MP, Karbi Anglong MLA aphan. 1951 aningkan pen nonpu an labangso arong along ko-an erleng atheke man setame ladak nangchecharche. Labangso arong arat atum tovar mesen nangji aphan maka aningkanvang ther setame memorandum aphi memorandum, dorkhasto aphi dorkhasto kachiningri dopiklo. Chuning aningkan ke ladak KAT News atum pen mate Karbi Anglong pherangke atum pen nanghumri pen Karbi Anglong Autonomous Council tame tovar nangpipo pura nong-e nangsomlo. Seta labangso nong-e nangkesom ningkan isi pleng aphi tame tovar abang nangselam lele selam le avedetlo. Laso pusi puthot Karbi Anglong Autonomous Council aphan ka-remind thuji aphansi pini abang ke rat thurpak pen kam nangklemlo. Neli methang mata, neli methang mata ladak arat kesung chini pusi, ladak arat kelak chini pusi neli ta ladak kam nangklemdun nangkoklo. Pini laso tovar katiar ke nang pen tong ka-organize ma mate rong pen tong nangliphan nangkehang ma? Ladak ke lapusonlo, ladak ke kangbura abang pulo. Chuning ason thakthak, nelitum kam klem pote kosonsi cheplangji. Athe neli kam klem ladak le kapangcheng pu kali. Neli hala Jirikindeng apar setame neli aphrang aphrang kam klemdam. Rat pen pini ason. Hala dak rat pen neli setame kam klemdunpo. Arong rat aphan pangrumpo, chepangrumpo, chepengpo lapen ke kachingri ta ong chot heti. Dak Rongpi, Ramsor Rongpi pensi neliphan phone nanglolo. Nang ta nangdun puson ta mepikji pu lahai. Lasi neli ta hadak chechaklo. Neli nangdunvekpo, kam nangklemdunji arve punon, arni punon, hajat punon. Neli nangledunvekji lapen neli ta kam nangklemdunvekji. Labangso kachingvai chingsai pensi pini abang dak kam klemlo. Tovar kiklang le tik. Kopilangso pen pamong tovar unchi chunche tik. No road. No road. No road. No road. No road. Karbi Anglong Autonomous Council kilik non iphrang jonglo bangso ahut vote nangkachohang atum kevangji lapen mo kilik ahut polling officer atum kevangji ta penang akesung chetong nangkok tahai. Hamren pen Daniel Ingti, Karbi Anglong Live. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan 6755265569 along humri lote long-ikpo.